Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuq-eu bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv-euq, gaq-euq yuiqnyir deuq naeq-aer khawf khoerya mawr dzoer-euq, laqkhaq caer duidui mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav nya. Gaq-euq yuiqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, arpoeq zawr khav-eu daef-eu saflar laer mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqle urle yawkaq, aqyuif nyir deuq naeq-aer heumyav dawq ja sawr nae bisiq bigaq mawf mya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, tiqnan tiqnan ngaq naeq-aer Facebook paw cawq pyeufluf-eu, ngaq naeq-aer Facebook paw friend pyeufluf-eu tsawrhaq deuq-anr khar teq-eu smr ghaq-anr nae ngaq ghaq tser ghaq heu-eu deuq yapyaer dzae mae arlawq. Yapiq taeq mae arlawq. Aqjeq ghae yapiq taeq nga laer ngeur nar, nargawr baqdanae shir-euq khawf keuq-eu mae. Aryamq jir lar-awr nae shir-euq khawf keuq-eu mae. Garkawv ghawqmya jeq baqdanae shir-euq khawf keuq-eu mae. Khoertaef maqngeur-a, aqyawf-euq account Facebook khoer bi cawv-ir-awr maqzmq nya-eu khawf keuq-eu mae. Khoertaef maqngeur-a, yawqha-euq account naqba ma-awr nar lorghae naqba laer nga, arlawq yaftaq-euq naqba lawr. Khoer maqsiq nya mirnae maqanr ler nya mirnae khawf ngeur laer ghae mirnae, Facebook hmq ymq khawfni tser khof aerghaq-iq byanlar keuvlar-euq mirnae, tiqnan tiqnan cawq teu smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq tser ghaq yawkaq-anr yapiq taeq mae arlawq. Cawqdeuq cuiv-ir duidui mae arlawq. Cawq yawshuif hageuf beur gaq nae-aq, yawqha bar maqanr-eu deuq hageuf lar. Cawq yawshuif hageuf beur laer par gaq nae-aq, yawqha-euq profile piqtaeq taq mirnae, khoerghaq jeq mrluf nga, aqli nga laf, bur nga laf laer ir maqhaw-ir nya. Piqtaeq taq mirnae, arlawq maqhageuf nya arlawq, maqhageuf lanq nya arlawq. Aerkhawfni, profile maqpiqtaeq ni, yawqha-euq arbar nae yawmuiq paq-aer heughaq aqjeq mrluf-eu nga, aqli nga laf, bur nga laf, aqjeq gar mrluf nga laer haw-awr nae hageuf naeq-eu ma arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, iqnan aerkeuv mawf-eu-aq, arpoeq khav duidui-eu daef-eu saflar laer aqjeq ghae mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr mae panmaeq taq-euq nga laer ngeur nar, tiqnan tiqnan arpoeq khav duidui-eu saflar heu smq-ir duidui luf mae arlawq. Smq-ir duidui luf-eu mirnae, iqnan aqduimaf aqkaq mirnae yawqha-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq duidui paq-aer ghae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq taer taeq paq-aer ghae, yawqha-euq tsawrjeuq-anr irkeuv-anr nae maeqnya-eu deuq maeq lof-aer, maqirkeuv nya-eu deuq haeqgar ngaq lof-aer, online pawnae khawf maeq laer mr taer taeq paq-aer ghae-euq mae arlawq. Maqirkeuv nya-eu deuq, maqmaeq nya-eu deuq khawf, maeqnya-eu deuq-anr, irkeuv-anr mr-eu deuq-anr bifnaeq damqnaeq paq-aer ghae-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, arpoeq khav duidui-eu daef-eu saflar laer aqjeq ghae aer nga ngeur nar, mirtsaq khoertav-euq pyur nae maqzeur nya, shuir nae maqzeur nya, saer nae maqzeur nya, tiqjeq nae maqzeur nya, maqzeur caev coer-eu baqdanae, mirtsaq khoertav aqdui siqnya-eu-aq, saer poeq mae arlawq, shuir poeq mae arlawq, pyur poeq mae, maqngeur nar nymr poeq mae, maqngeur nar lo poeq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq myavnuiv-anr mawrlar-eu arlawq, maqngeur nar khawfni arbawr nae janr-euq paqli bawga deuq, maqngeur nar maqsar nae janr-euq lor, maqluq nae janr-euq lor, paqli bawga deuq yawpoeq laer noeq mae arlawq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq maqpoeq-a nyir deuq-aq, aqdui-euq lafkhoer anr-eu daef-eu saflar teu-aq caev poeq-aq, tiqjeq nae maqzeur nya arlawq. Teumirnae daef-eu saflar heu hmq siqbuir lanma-anr maqbi ir paq-aer, maqbi cawv-ir paq-aer, maqbi smq-ir paq-aer, aqduimaf Yeqsur Kali-anr zaghaq-euq deuq, kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, daef-eu saflar zaghaq-euq deuq, mr taer taeq paq ghae gar pyeuf mae laer yawbae heulof-aer aermawf mya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, tiqnan tiqnan tsawrhaq shir duidui-a de. Khoer-euq lafkhoer aqdui jir aqgeu ngae nan keuqler laer maqaer nya. Teumirnae nishawq sarpaeq paeqyar paeqkuq laer aer ngae-aq, aqduimaf maqteq tsaq-a arlawq, yawduq maqbaw-a. Teumirnae yawduq baw ngae nan aqduimaf noeqcaev nae mrpaq sarpaq ghae deuq mrnya ni gharduq, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu hmq-anr panmaeq lafkhoer tiqghaq lof-aer dzawgeuf lar-euq ma. Tiqghaq lof-aer aqduimaf Jarlif-anr hawkar-eu. Jaceuq-eu sanqbof 49, Jaceuq-eu sanqbof 49, yawzaq 7-anr nae 8-anr aqduimaf haw ma. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqhar yawqha maqkakhof nya. Aqyawf-euq saflar arpoeq Miqyaer-anr maqbif caev nya-a. Tsawrhaq-euq saflar arpoeq khavdui dui-eu mirnae, aqyawf maqzeur caev coer-a. Gaq-eu nyir deuq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heulof-aer pannaeq-a nga. Tsawrhaqzaq-euq saflar-aq arpoeq khavdui dui-eu mirnae, arpoeq arcaev-aer khav-eu baqdanae, aqyawfmaf aqduimaf maqzeur caev coer-a laer boftaq nga lawr. Sharnoeq-awq sher nyir deuq. Iqnan aqduimaf tsawrhaq yadeuq-aq yawqha-euq saflar tiq mq smq-ir gar mqsar sawr-a. Yadzaq daev nar, yageuf muiq nar, yadaef sar nar laer noeq-eu khoer mq baqdanae, saflar paw pyawq-anr tiqnan sar tiqnan cawv-ir luf mae. Arlawq, gaq-eu nyir deuq, tsawrhaqzaq ngar pyur jav nar aqjeq-awq mrnya ma laer noeq mae. Arlawq, ngar pyurshuir jav nar aqjeq-awq mrnya ma laer, aqjeq-awq janrpyeuf nya ma laer noeq mae. Maqngeur-a de nyir deuq. Pyurshuir nae daef-eu saflar maqzeur nya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer byacaev boftaq-euq ngar aer maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer byacaev boftaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqhar yawqha maqkakhof nya. Aqyawf-euq saflar arpoeq Miqyaer-anr maqbif caev nya-a. Tsawrhaq-euq saflar arpoeq khavdui dui-eu mirnae, aqyawf maqzeur caev coer-a. Tsawrhaq-euq saflar navpoeq nga laer ngeur nar, tiqjeq nae maqzeur caev coer-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr daef-eu saflar biza mawf-euq mae. Maqbyav-ir dzaeq jeq biza-awr nae, mq khoertav nuisar ya-eu jawrduq-anr bijawr lar mawf-euq mae. Nuisar of-eu jawrduq-anr bijawr lar mawf-euq mae. Aerkhawf aqduimaf tsawrhaqzaq deuq nga taq ngawr nar, arpoeq taqpaq ghae jeq-anr maqtaq ni, yawqha-euq nuinoeq nuilov taef-aer daef daef-aer tiqjawr-iq Yeqsur Kali-euq dawqkawq yagaq-euq khawf, Miqyaer-euq dawq yagaq khawf maqjan lar, maqhageuf lar. Teumirnae tiqnan sar-iq tiqnan smq-ir duidui luf mae. Arlawq, aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr tiq ghaq lof haw kar-euq, Maqtaeq yawhuiq 16 yawzaq 26-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq smq nar aqjeq gardanr par coeq-eu. Tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq saflar aqjeq nae dawqkhof nya-eu laer boftaq nga. Aqduimaf tsawrhaqzaq-euq saflar arpoeq khavdui dui-eu mae. Arpoeq khavdui dui-eu baqdanae tiqjeq nae maqdawqkhof nya, tiqjeq nae maqzeur nya. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf-anr za-euq khawf jeq, nymr tser nymr nyiq tser nymr 100 nymr jav-aq siq maqnav, mirtsaq dawqtawvluf-anr Iqnan mirkhanq sanqpaq deuq, mirkhanq tiq khanq-anr ya uvlanr khawf, nawr uvlanr ngar uvlanr laer cae maqnga laf. Khoerlof durni, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr taef-aer nuikhanr anr-eu mae. Uvlanr mawf-eu deuq jir uvlanr taef-aer noeq, jawrduq yawmuiq nuir deuq geufmawf-eu deuq jir jawrduq yawmuiq za gharduq taef-aer noeq mae. Arlawq, daef-eu saflar tiq mq zani maqsar sawr-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq iqnan laer aer nya-aer ya-anr deuq maqsar noeq kar-eu. Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr Kalizaq pyeuflar-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, Miqyaer mirkhanq-anr ya dzawr ler ma laer siqduq taq-euq deuq ghae, aryamq tsaq ngae, bifma damq ma laer noeqtaq-euq jeq jir bifnaeq damqnaeq taer taef-awq. Aqduimaf nuisawq sarpaeq paeq yar daefkeuv laer maqaer nya. Shirdzeur nae hawr-eu aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu laer kurtoq mr-eu laer tiqjeq maqpar janr nya. Shirdzeur nae maqmr nya. Iqnan laer aer nya aryamq-anr daef-eu aryamq-anr yamr mae. Yeqsur Kali jan-anr hageuf jir ngeur mae. Naeq-a khof hageuf ma, navnuiv khof hageuf ma, sarpaeq khof paeq yar khof hageuf ma. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq maqdawq-a. Aqduimaf khoergawr maqkeuvler minav-aer shir nar aqjox janr nmr. Sanqpaq Yeqsur Kali bawle tiq ghaq-anr aernaeq mae. Arlawq, nawq-euq saflar nymrcif ngar yurkhof nar, nawq nae pov huiq taq-eu teu aqsur ghaq geuf nmr laer narhaq naeq mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq khoertav aqdui nae pov zataq-euq pyurshuir myawqganq, aqdui jav-eu lo, aqdui jav-eu nymr, aqdui jav-eu yarkanr dae yar, aqdui jav-eu yawqjeq navluf, aqdui shir nar aqcawq geuf yaf-eu taef mae. Aqdui yur nae tiq ghaq maeqle nya. Jarlif lafkhoer yawr taq ngaq ngeur nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq nermyawvni daefle-euq mirnae, shir ngae nan jir nermyawvni ya ghofler mae laer aertaq tiqjeq maqyur lef nya. Arlawq, aerkhawf yurlef nya-eu tiqjeq jav de nyir deuq, aqjeq nga laer ngeur nar, aqdui nae pov uiq taq-euq, pov za taq-euq pyurshuir myawqganq teu, Miqyaer-euq dawqkawq maeq gar zmq nar, mq khoertav yur nae le nya mae. Aqdui nae kharmr kharsar-euq dawqtawvluf mq khoertav yur nae lar mae laer panmaeq sanqbof-eu jir boftaq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr iqnan laer aer nya aryamq-anr bae hageuf-awr daef-eu saflar yawkawr ma-aer Yeqsur Kali-euq siqnae zeur khof kar-eu. Aqduimaf mirtsaq khoertav nae tiqjeq nae maqzeur nya. Aqdui-euq daef-eu saflar-aq tiqjeq nae maqzeur nya. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq siq tiqjeq taef-aer zeur nya-eu mae. Aqda Miqyaer jawrgar lawrler-eu shaerler-eu aqgeu jeq khawf maqgeuf-a. Yeqsur Kali-euq shiq tiqjeq taef-aer aqyawf geuf-eu mae. Heu tiv nga taq laer ngeur nar, daef-eu saflar za-eu gharduq, arpoeq khavdui dui-eu daef-eu saflar za-eu gharduq-aq, Yeqsur Kali siq tiqjeq maqngeur nar maqzeur nya. Aerkhawf, daef-eu saflar teu za ghaq-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer Kalizaq pyeuflar-awr nae, mq khoertav jawrler ma laer siqduq taq-euq deuq nga taq ngeur nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawmuiq jeq yamr mae. Tiqjeq sar-iq tiqjeq yamr mae. Aqjeq mirnae nga, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nanrmanq maeqshi yawfler ngae nan, muiq-eu lafsawq deuq, poeq-eu lafsawq deuq, huiq-eu lafsawq deuq yurler gharduq mae. Tawrmar-iq, aqduimaf-euq daef-eu saflar arpoeq khavdui dui mae de nyir deuq. Arpoeq khavdui dui mirnae, tiqjeq nae maqzeur nya-eu mirnae, yaqmar Yeqsur Kali siq tiqjeq nae maqngeur nar maqzeur nya-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zir-a daef mae. Aqmeq. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur.